מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ה עמוד א'. איז געשטאנען אין די משנה אז ס'דא פלעצער וואס תשעה באב מאכט מען נישט קיין מלאכות איז אין עושין, די פלעצער וואס מען מאכט נישט קיין מלאכות אויף תשעה באב זיי זאלן טאקע נישט מאכן, פלעצער וואס אויף תשעה באב מאכט מען יא, איז קען זיי זיך פירן כמנהג המקום, מען קען יא מאכן מלאכות. געקומען רבנן, רבנן האבן צוגעלייגט איין זאך, האבן געזאגט אז תלמידי חכמים זיי ארבעטן נישט, איינער וואס איז א תלמיד חכם אויף תשעה באב זאל ער נישט ארבעטן. אויף דעם איז געקומען רבי שמעון גמליאל, האט ער צוגעלייגט אז יעדער איינער קען זיך פירן ווי א תלמיד חכם, תשעה באב קען יעדער איינער זאגן איך האלט מיך יעצט אויף תשעה באב ווי אזוי ווי א תלמיד חכם און איך וויל נישט ארבעטן אויף תשעה באב. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא דף נ"ה עמוד א'. זאגט די גמרא, למימרא לכאורה קומט אויס פון דעם דרבי שמעון בן גמליאל סבר לא חיישינן ליוהרא, רבי שמעון גמליאל וואס האט געהאלטן אז יעדער איינער קען זיך מאכן תשעה באב איך האלט מיך ווי א תלמיד חכם און אויב אזוי וויל איך נישט גיין ארבעטן אויף תשעה באב, זאגט ער לכאו' לא חיישינן ליוהרא, איך האב נישט מורא אז דו האלטסט דיך גרויס, כאילו מענטשן וועלן דיך אנקוקן וואס דו ארבעטסט נישט, ביסט עפעס געווארן א תלמיד חכם? ניין, לא, מען קוקט נישט אן אויף א מענטש אזוי. ורבנן סברי, אבער רבנן האלטן ניין, חיישינן ליוהרא, אז וואס? איז יא, מען איז חושש ליוהרא, אז דו וועסט זאגן איך ארבעט נישט תשעה באב, וועט מען דיך אנקוקן וואס? ווער ביסטו? ביסט עפעס א תלמיד חכם? ביסט עפעס א גרויסער איד דו דארפסט נישט ארבעטן? אויב אזוי חיישינן ליוהרא, און וועגן דעם האבן זיי געזאגט א תלמיד חכם ער זאל נישט ארבעטן אויף תשעה באב, אבער א נארמאלע איד ער זאל יא ארבעטן אויף תשעה באב. דאס הייסט, רבנן האבן געזאגט חיישינן ליוהרא, און רבי שמעון גמליאל געהאלטן לא חיישינן ליוהרא. אויף דעם פרעגט די גמרא, והא איפכא שמעינן להו, אונז האבן דאך געלערנט פונקט פארקערט, אונז האבן געלערנט פונקט פארקערט, אז רבנן האלטן אז חיישינן לא חיישינן ליוהרא, רבי שמעון גמליאל האלט אז חיישינן ליוהרא. זאגט די גמרא אזוי, ותנן אונז האבן געלערנט, חתן א חתן אם ירצה לקרות קריאת שמע לילה ראשון, א חתן די ערשטע נאכט פון זיין חתונה, אז ער וויל ליינען קריאת שמע, פאר קריאת שמע דארף ער דאך האבן כוונה, מוז מכוון זיין יעדעס ווארט, אויף דעם זאגן רבנן קורא דו מעגסט ליינען. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, לא כל הרוצה ליטול את השם יטול, נישט יעדער איינער וואס וויל, קען סתם אזוי ליינען, צו זאגן קריאת שמע דארף האבן כוונה, דו ביסט יעצט די נאכט פון די חתונה, דו קענסט נישט האבן קיין כוונה, איז וועגן דעם גיי נישט ליינען. איז וויל די גמרא זאגן אזוי, לכאורה, דאס איז ממש די זעלבע מחלוקת ווי אונז האבן געהאט, רבנן וואס זאגן אז יעדער איינער וואס וויל, יעדער חתן אז ער וויל ליינען קענסטו ליינען, פארוואס? ווייל זיי האבן געהאלטן אז ער ליינט זאל ער ליינען, לא חיישינן ליוהרא, איך האב נישט מורא אז מען וועט דיך אנקוקן ווי א בעל גאווה. מה שאין כן רבי שמעון גמליאל געהאלטן ניין, חתן, דו ליין נישט, ווייל נישט יעדער איינער קען ליינען, און אז דו וועסט יא גיין ליינען, חיישינן ליוהרא, כ'האב מורא דו וועסט דיך, מ'וועט דיך אנקוקן, דו האלסט דיך גרויס, איך קען יא מכוון זיין. וועגן דעם פרעגט די גמרא לכאורה דאס ממש א סתירה איינס מיניה וביה. ביי אונז האבן מיר געהאט לגבי תשעה באב רבנן זאגן חיישינן ליוהרא, און ביי חתן זעה איך אז רבנן האלטן אז לא חיישינן ליוהרא. די זעלבע זאך אויך פארקערט. ביי אונז האב איך געזעהן רבי שמעון גמליאל געהאלטן לא חיישינן ליוהרא, און וועגן דעם זאגט ער יעדער איינער קען זיך מאכן ווי א תלמיד חכם, מה שאין כן ביי קרישמע ביים חתן זאגט רבי שמעון גמליאל חיישינן ליוהרא, גיי נישט ליינען קרישמע, ווייל ס'זעהט אויס כאילו דו האלטסט דיך גרויס. איז פרעגט די גמרא האב איך דא ממש א סתירה רבנן אויף רבנן, און איך האב א סתירה רבי שמעון גמליאל אויף רבי שמעון גמליאל. זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, זאגט רבי יוחנן מען דארף אויסדרייען איינע פון די שיטות, איז רש"י זאגט נישט דא וועלכע שיטה, נאר איינע פון זיי דארף מען אויסדרייען, דאס הייסט ביז יעצט האסטו פארשטאנען רבנן האלטן חיישינן ליוהרא און דער רבי שמעון גמליאל האלט לא חיישינן, איי איז א סתירה דארטן לגבי חתן פון קרישמע, מ'דארף עס אויסדרייען, איפוך, אז רבי שמעון גמליאל געהאלטן אז לא חיישינן ליוהרא, וועגן דעם אז די חתן וויל ליינען, זאל ער ליינען, שטימט עס זייער גוט, ער האט קיינמאל נישט געהאלטן, סיי ביי אונז ביי תשעה באב, סיי ביי די חתן האלט רבי שמעון גמליאל לא חיישינן ליוהרא, מה שאין כן רבנן, זיי האלטן חיישינן ליוהרא, זאגן זיי אויך פאר'ן חתן גיי נישט ליינען, נישט יעדער איינער וואס וויל ליינען קען ליינען, ווייל דו זעסט אויס כאילו דו האלטסט דיך גרויס. דאס איז געווען די ערשטע תירוץ פון די גמרא. רב ששת בריה דרב אידי אמר רב ששת בריה דרב אידי זאגט לא תיפוך, דריי מיר נישט אויס, ס'איז טאקע א סתירה, רבנן זעה איך לגבי תשעה באב חיישינן ליוהרא, לגבי חתן זעה איך לא חיישינן ליוהרא, די זעלבע זאך פארקערט רבי שמעון גמליאל האלט לא חיישינן ליוהרא דארטן ביי תשעה באב, און ביים חתן האלט ער חיישינן ליוהרא. נאר וואס דרבנן אדרבנן לא קשיא, דו קענסט נישט פרעגן א קשיא אויף רבנן אדרבנן, אז ס'איז דאך א סתירה, זאג איך דיר ניין, הכא כיוון דכולי עלמא עבדי מלאכה, ואיהו לא עביד מלאכה, מיחזי כיוהרא, דא ביי אונז הייסט עס מיחזי כיוהרא, ביי תשעה באב אז דו גייסט נישט ארבעטן, די גאנצע שטאט ארבעט, און דו זיצט זיך אינדערהיים און דו טוסט גארנישט, וועט מען דיר זאגן, אה דער מענטש האלט זיך גרויס, ער האלט זיך פאר א תלמיד חכם, און וועגן דעם זאגן רבנן, איין מינוט, ביסט נישט קיין תלמיד חכם גיי ארבעטן, ווייל חיישינן ליוהרא. אבל התם אבער דארט ביים חתן ביי קרישמע, כיוון דכולי עלמא קרי, יעדער איינער ליינט דאך קרישמע, ואיהו נמי קרי, ער ליינט פשוט מיט מיט זיי, לא מיחזי כיוהרא, האט עס נישט מיט מיחזי כיוהרא, כ'האב בכלל נישט קיין פראבלעם, ס'נישט אז לא חיישינן ליוהרא, אוודאי מ'האט מורא פון דעם, נאר וואס דארטן ואיהו נמי קרי איז לא מיחזי כיוהרא דאס זעט נישט אויס ווי איינער האלט זיך גרויס, יעדער איינער ליינט, ליינט ער מיט, אויב אזוי האלטן רבנן אז דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, וועגן דעם זאגן רבנן פאר'ן חתן, חתן לעבן, אז דו ווילסט ליינען, ליין, זאג קרישמע, יעדער איינער ליינט, עסטו מיטליינען, סאו עס וועט נישט מאכן א רושם אז דו האלטסט דיך גרויס. דרבי שמעון בן גמליאל אדרבי שמעון בן גמליאל לא קשיא, דו האסט מיר געפרעגט א סתירה פון רבי שמעון גמליאל אדרבי שמעון גמליאל, וואס אונז האבן געזען ביי תשעה באב וואס ער זאגט לא חיישינן ביים חתן זאגט ער אז חיישינן זאג איך דיר אזוי, התם הוא דבעינן כוונה, דארטן לגבי קרישמע, די חתן מוז האבן כוונה, אז ער זאגט קרישמע מוז ער דאך אינזין האבן, ער מוז טראכטן די ווערטער וואס ער זאגט. ואנן סהדי אונז ווייסן זייער גוט דלא מצי כוונה לדעתיה, ער קען זיך נישט מכוון זיין, ער האט דאך יעצט חתונה געהאט, האט אנדערע זאכן אויפן קאפ, אויב אזוי זאגט רבי שמעון גמליאל מיחזי כיוהרא, אויב אזוי קוק איך דיך אן אז מיחזי כיוהרא, אויב אזוי זאג איך פאר דיר חתן, דו קענסט נישט מכוון זיין, אז דו האלטסט יא, ביסטו מיחזי כיוהרא, און אויב אזוי וויל איך נישט דו זאלסט לייענען קרישמע. אבל הכא אבער דא לגבי תשעה באב, לא מיחזי כיוהרא, טענה'ט רבי שמעון גמליאל, זאל ער זיך אויך האלטן ווי א תלמיד חכם, ווייל דאס איז נישט קיין זאך וואס מיחזי כיוהרא, פארוואס? ווייל אמרי יעדער איינער וועט זאגן, מלאכה הוא דלית ביה, לית ליה, דער האט נישט קיין ארבעט, פוק חזי כמה בטלני איכא בשוקא, ס'דא גענוג בטלנים אויפן שוק, וועגן דעם זאגט ער אז ביי תשעה באב פארוואס זאג איך זאלסט דיך האלטן ווי א תלמיד חכם? ווייל דאס וועט נישט מאכן מיחזי כיוהרא, דו וועסט נישט אויסקוקן, ווייל מענטשן וועלן זאגן, האט נישט קיין דזשאב, האט נישט קיין ארבעט, האט נישט בעסער צו טון, וועגן דעם זיצט ער יושב ובטל, נישט ווייל ער האלט זיך ווי א תלמיד חכם. און וועגן דעם ווייטער לגבי תשעה באב לאז איך דיך מאכן ווי א תלמיד חכם, און איך האב נישט מורא דו וועסט צוקומען צו מיחזי כיוהרא, ווייל מען פשוט זאגן דו ביסט א מענטש האסט נישט קיין ארבעט, און דאס איז די סיבה פארוואס דו ארבעטסט נישט, אבער מיחזי כיוהרא האט עס נישט. זאגט די הייליגע משנה, והחכמים אומרים ביהודה היו עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות, חכמים האבן געזאגט, עס הייסט דאס איז א המשך בעצם פון די משנה אויף דף נ', דף נ' האבן מיר געלערנט אז אונז האבן געזאגט מקום ס'דא מנהגים, מענטשן פלעגן יא מאכן מלאכות, מענטשן פלעגן נישט מאכן מלאכות ערב פסח פון אינדערפרי ביז צו חצות, ס'איז געווען מנהג המקום, האט די משנה געזאגט א מענטש זאל נישט מאכן אנדערש פון ווי ער קומט צו ווי ער גייט, פשט איז אז ער פלאנט צוריק צו גיין, מוז ער אייביג מאכן די חומר המקום, אדער חומר המקום ווי ער קומט אן, אדער די חומר המקום ווי ער איז אוועק געגאנגען. אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז א המשך פון די פריערדיגע משנה, פון די ערשטע משנה פון דעם פרק. איז זאגט די גמרא, זאגט די משנה והחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, דאס איז נישט קיין שאלה אין מנהגים, דאס איז א הלכה'דיגע זאך, ביהודה היו עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות, אין יהודה האט מען גע'פסק'נט, זיי האבן געהאלטן די הלכה איז אז מען מעג מאכן מלאכות ביז צו חצות, ובגליל לא היו עושים כל עיקר, אין גליל זיי האבן גע'פסק'נט ניין, אז מען טאר נישט ארבעטן, דאס הייסט חכמים טענה'ן דא אז דאס איז נישט קיין מנהג המקום, נאר וואס ס'איז געווען א מחלוקת אין פסק, וואס איז די הלכה, יהודה האט גע'פסק'נט אז וואס אז מען טאר ארבעטן ערב פסח, ביז צו חצות מעגסטו מאכן מלאכות, און גליל האט געזאגט ניין אז דו טארסט נישט ארבעטן, און ווייטער דא איז א שטיקל א מעפ פשוט צו זעהן אביסל א איידיע וואס איז יהודה און וואס איז גליל. ענדיגט די משנה צו, הלילה, וואס איז מיט די נאכט, דאס הייסט גליל וואס זיי האבן געזאגט אז מען טאר נישט ארבעטן ערב תשעה ערב פסח, וואס איז מיטן נאכט, ליל בדיקת חמץ מעג איך יא ארבעטן דעמאלטס, אדער ניין, ליל בדיקת חמץ איז אויך א צייט וואס מען טאר נישט ארבעטן, אויף דעם זאגט די זאגט די משנה ס'א מחלוקת, בית שמאי אוסרים, בית שמאי זאגן די גאנצע נאכט, ווען הייבט זיך אן די איסור, ווען טאר מען שוין מער נישט מאכן קיין מלאכות ערב פסח, דאס איז שוין ביינאכט, בדיקת חמץ נאכט דעמאלטס מעג איך שוין נישט מאכן קיין מלאכות, ובית הלל מתירין עד הנץ החמה, און בית הלל זאגן ניין, ביז די נץ מעגסטו מאכן מלאכות. איז זאגט די גמרא, מעיקרא תנא מנהגא, קומט אויס פון דא אזוי, מעיקרא, אין אנהייב אין אונזער משנה, דף נ', האט מען געהאט א מנהג, די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן איך האב מנהגים, אז ס'דא פלעצער וואס פירט זיך יא, ס'דא פלעצער וואס פירט זיך נישט, ולבסוף תניא איסורא, אבער דא ביים סוף, קומט דאך אויס פון אונזער משנה, מען רעדט דא פון איסורים, דאס הייסט איך האב אזוי, אונזער משנה די ערשטע משנה, דף נ', דארט האט מען גערעדט אז ס'איז גאנצע זאך איז נאר תולה במנהג, צו דו מאכסט אזוי, צו דו מאכסט אזוי. ס'דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי, ס'דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי, און דא קומסטו מיר יעצט און זאגסטו מיר ניין, ס'איז א הלכה שאלה, טאר איך יא ארבעטן, טאר איך נישט ארבעטן? פון ווי ווייס איך אז אונזער משנה רעדט זיך פון א הלכה'דיגע שאלה? ווייל איך זעה דאך בית שמאי אוסרים, בית שמאי זאגן אז די הלכה איז ס'איז אסור, דעם לשון אסור פאסט נישט צו זאגן אז ס'איז א מנהג, א מנהג איז מען פירט זיך אזוי. אז בית שמאי נוצן דעם לשון מנהג, אז בית שמאי נוצן דעם לשון איסור, פשט איז זיי האבן געהאלטן אז ממש דאס איז א איסור. און דאס וואס אונז האבן יעצט מסביר געווען חכמים אומרים אז ס'איז א הלכה אז מען פירט זיך אזוי אין יהודה אדער מען פירט זיך אזוי אין גליל, פון דעם אליינס וואלט נישט געווען קיין ראיה. ווייל ס'וואלט קען דאך זיין אז ער זאגט צו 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 די ערשטע משנה, דו ברענגסט מיר מנהגים, דו זאגסט נישט ווי מ'פירט זיך ווי אזוי, ווילן חכמים דא צולייגן און זאגן ביהודה עושין מלאכה בערבי פסחים עד חצות, ובגליל היו עושין אין האט מען נישט געמאכט בכלל נישט. וועגן דעם איז רש"י מדייק פון די ווערטער פון בית שמאי, וואס בית שמאי קומט מיר זאגן אז אוסרים, דעם לשון אסור מיינט אז ס'איז ממש אסור, ס'איז נישט קיין מנהג פראבלעם, נאר ס'איז א שאלה'דיגע פראבלעם, ס'איז א הלכה'דיגע פראבלעם. אויף דעם זאגט די משנה, זאגט די גמרא לכאורה מעיקרא תניא מנהגא, ולבסוף תניא איסורא. לאמיר נאר אויסשמועסן למאי נפקא מינה, א הלכה, א מנהג, וואס איז למעשה וואס ווי כאפט עס א חילוק? ס'דא אסאך חילוקים, אבער לאמיר זאגן איין חילוק פון דעם איז, אונז האבן געזאגט, א מענטש וואס פלאנט נישט צוריק גיין צו זיין פריערדיגע שטאט פון ווי ער קומט, קען ער זיך פירן ווי די מנהג המקום ווי ער קומט אן יעצט צו דארטן. איז אויב ס'איז א שאלה אין הלכה, איז קען איך נישט גיין טוישן די הלכה ווייל דו ביסט יעצט אנגעקומען צו א נייע פלאץ. אז דו האסט אייביג געהאט גע'פסק'נט איין וועג, אפילו די אנדערע פלאץ וואו דו ביסט יעצט אנגעקומען דארטן, און דו פלאנסט צו בלייבן דארטן, זיי זענען מער מיקל, אבער הלכה איז הלכה. אז ס'איז תולה אויף א מנהג, קען איך זאגן ווייסט וואס, איך בין אויף א נייע פלאץ, בין איך מקבל די נייע מנהגים. אבער ס'איז א הלכה'דיגע שאלה, קען איך נישט גיין זאגן, אה, איך בין א נייע פלאץ, דא קען איך מיקל זיין, די עולם איז מיקל. דאס גייט נישט. וועגן דעם זאגט די גמרא לכאורה אזוי, מעיקרא תנא מנהגא, ולבסוף תניא איסורא. האב איך ממש א סתירה, איז עס א מנהג אדער איז עס א פראבלעם פון א איסור? זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן לא קשיא, הא רבי מאיר, הא רבי יהודה, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, איינס איז רבי מאיר, איינס איז איינס איז רבי יהודה, וואס אונז האבן געלערנט פריער, דף נ' וואס אונז האבן געזאגט ס'איז א מנהג, דאס איז איינעם, דאס וואס אונז האבן יעצט געלערנט דא ביי אונז דף נ"ה וואס איז א איסור, דאס איז א אנדערע. אזוי ווי רבי יוחנן זאגט הא רבי מאיר הא רבי יהודה, די משנה אויף דף נ' איז רבי יהודה, דא ביי אונז, דאס איז דאס איז רבי יהודה, רבי יהודה געהאלטן ניין, דו האנדלסט דא מיט א איסור פראבלעם. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט, ביהודה היו עושין מלאכה בערבי פסחים עד חצות, אז אין יהודה פלעגט מען מאכן מלאכות ביז צו חצות, ובגליל אין עושין כל עיקר, און אין גליל פלעגט מען בכלל נישט מאכן קיין מלאכות ערב פסח. אמר לו רבי מאיר, זאגט רבי מאיר צו רבי יהודה, דו זאגסט מיר דא א שיינע זאך, דו זאגסט מיר וויאזוי מ'האט זיך געפירט אין יהודה, דו זאגסט וויאזוי מ'האט זיך געפירט אין גליל, איז רבי מאיר האט פארשטאנען, דו קומסט מיר פשוט פארציילן מנהגים. פרעגט רבי מאיר, זאגט ער אזוי, מה ראיה יהודה וגליל לכאן, וואס העלפט מיר אז דו פארציילסט מיר וואס די מנהג המקום איז געווען אין יהודה, וואס די מנהג המקום געווען אין יהודה, וואס העלפט עס מיר? איך בין יעצט ביי מיך איך ווייס נישט וואו, נישט אין יהודה נישט אין גליל, וואס העלפט עס מיר אז דו פארציילסט מיר וואס זייער מנהג איז געווען? ר' מאיר האט פארשטאנען דאס אלעס איז דאך נאר מנהגים, אויב אזוי וואס העלפט מיר דאס אז אז אין יהודה טוט מען אזוי, וואס העלפט מיר אז אין גליל טוט מען אזוי, וואס דארף איך זיך פירן אזוי? איז זאגט ר' מאיר אלא מקום שנהגו לעשות מלאכה עושין, מקום שנהגו שלא לעשות אין עושין, זאגט ר' מאיר ס'איז תולה אויף א מנהג, א פלאץ וואס מאכט יא אז דו פלאנסט דא צו בלייבן עושין, אדער דו וואוינסט דא עניוועיס קענסטו טאקע ווייטער מאכן, אז דו ביסט אויף א פלאץ וואס מען טוט נישט קיין ארבעט איז אין עושין. איז די גמרא מדייק מדקאמר ר' מאיר מנהגא, פון דעם וואס דו זאגסט יעצט אז ר' מאיר זאגט די גאנצע זאך איז נאר א מנהג, מוז ער דאך זיך עפעס קריגן מיט רבי יהודה, איז וואס קריגט ער זיך מיט רבי יהודה? מכלל דרבי יהודה איסורא קאמר, אז רבי יהודה האט געהאלטן, ארבעטן ערב פסח איז נישט תולה אויף א מנהג, דאס איז תולה אויף א הלכה, און דא האט מען גע'פסק'נט אז מען מעג, און אין גליל האט מען גע'פסק'נט מען מעג נישט, ס'איז נישט קיין מנהג שאלה, מה שאין כן רבי מאיר געהאלטן ניין, די גאנצע זאך איז א מנהג שאלה, וועגן דעם זאגט די גמרא, אונזער משנה אנהייב דף נ', דאס איז געווען טאקע מען גערעדט דארט פון א מנהג, פארוואס ווייל דאס איז געווען רבי מאיר, רבי מאיר זאגט די גאנצע נישט ארבעטן איז תולה אויף א מנהג, מה שאין כן דא דף נ"ה, רעדט מען פון א איסור שאלה, טאר איך ארבעטן? האט מען גע'פסק'נט מען טאר, האט מען גע'פסק'נט מען טאר נישט. אויף דעם זאגט רבי יהודה, אז אין יהודה האט מען גע'פסק'נט אז מען טאר יא, און אין גליל האט מען גע'פסק'נט אז מען טאר נישט. פרעגט די גמרא וסבר רבי יהודה ארבעה עשר מותר בעשיית מלאכה? איז די גמרא וויל אפשר זאגן אז רבי יהודה האט געהאלטן אז ארבעה עשר מעג מען מאכן מלאכות אזוי ווי יהודה האט גע'פסק'נט, פשט איז קען דען זיין אז רבי יהודה גייט אויף אזא מהלך? קען זיין אז רבי יהודה זאגט אזא זאך קלאמפיש אז ער איז א שטיקל מסכים צו דעם אז מען טאר מאכן ביי ארבעה עשר איז מותר בעשיית מלאכה? והתניא אונז האבן געלערנט רבי יהודה אומר רבי יהודה האט געזאגט המנכש בשלשה עשר איינער וואס גייט צו זיין פעלד און ער שלעפט ארויס דארטן די שלעכטע זאכן פון זיין פעלד כדי עס זאל בעסער וואקסן וויל ער ארויסשלעפן די זאכן וואס זענען נישט גוט געוואקסן. ונעקרה בידו, יעצט וואס איז געשען איז, אנשטאט צו ארויסנעמען אביסל, האט ער ארויסגענומען א גאנצע באנטש, אלעס איז ארויסגעקומען. יעצט וויל ער עס צוריק איינפלאנצן, דאס הייסט אז עס ווייץ אז ס'וואקסן דא ווייצן, ער האט עס בטעות ארויסגעשלעפט די גאנצע זאך וואס איז געווען צופיל, ער האט געוואלט ארויסשלעפן די שלעכטע, למעשה איז ארויסגעקומען גוטע דערמיט אויכעט, וויל ער נעמען די גוטע וויל עס צוריק אריינלייגן אין די ערד. זאגט רבי יהודה שותלה במקום אטיט, מוזט עס גיין צוריק איינפלאנצן במקום אטיט, א פלאץ וואס איז נאס אביסל בלאטעדיג, ואין שותלה במקום הגריד, אבער טארסט נישט איינפלאנצן אויף א טרוקענע פלאץ דארטן, בשלושה עשר, דאס זאגט ער אזוי, הייסט אזוי, איך האב דא ער שטייט דא די פערצנטע פון ניסן, ער שטייט דא די דרייצנטע פון ניסן, און ער גייט דא אין זיין פעלד און ער זעט דארטן ס'וואקסט אים שלעכטע זאכן, איז וויל ער ארויסשלעפן אביסל, איז בטעות האט ער ארויסגעשלעפט גוטע סחורה אויך, וויל ער עס צוריק איינפלאנצן. איז די הלכה איז, אז ווען מעג איך עסן די נייע תבואה, דאס איז ערשט ווען מ'האט געברענגט די קרבן עומר, ווען איז דאס געווען? די זעכצנטע פון ניסן. איז יעצט האב איך אזוי, ווי לאנג דאס איז געווען צוריק איינגעפלאנצט אין די ערד, ס'האט שוין צוריק געכאפט די ווארצלען צו די ערד, הייסט עס יעצט אז דאס איז א חלק פון די ערד, און יעצט די מינוט מעג איך ברענגען די קרבן עומר, איז עס מתיר די גאנצע תבואה, ווייל דאס איז אלץ געווען איינגעפלאנצן פאר מ'האט געברענגט דעם קרבן עומר. אבער אויב גיי איך עס איינפלאנצן צו שפעט, און די שרשים האבן נאכנישט אנגעכאפט, און איך גיי ברענגען די קרבן עומר, האב איך דא א זאך וואס בעצם איז געווארן איינגעפלאנצט נאך די קרבן עומר, אויב אזוי מוזטו ווארטן נאכאמאל א גאנצע יאר ביז דו מעגסט עסן פון די תבואה. דאס הייסט אזוי, מיין תבואה וואס די קרבן עומר איז מתיר, דאס איז נאר א זאך וואס איז געווען איינגעפלאנצט אין די ערד. אויב איז עס נישט געווען איינגעפלאנצט אין די ערד, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן ער האט עס ארויסגעריסן האט עס צוריק אריינגעלייגט אבער עס איז נאכנישט משריש געווען, אדער א טאג פאר מען איז געגאנגען ברענגען די קרבן עומר איז ער געגאנגען איינפלאנצן, מוז ער ווארטן ביז די קומענדיגע קרבן עומר כדי דאס מתיר צו זיין. איז אויף דעם זאגט רבי יהודה אז דו גייסט עס צוריק איינפלאנצן ערשט מאך זיכער דו פלאנצט עס איין אויף א פלאץ וואס איז נאס זאל זיך גלייך אנכאפן די שרשים, און אויך דו מוזט עס מאכן דעם דרייצנטע פון ניסן. זאגט ער אזוי, בשלושה עשר אויפן דרייצענטע פון ניסן אין, אז דו מאכסט עס אויף י ג ניסן, דעמאלסט איז בסדר, אבער ארבעה עשר, אויב דו מאכסט עס אויף י ד ניסן, וואס דאס איז די צייט וואס מען ברענגט די קרבן פסח, לא, דעמאלס, דעמאלס קענסטו נישט טון אזא זאך, ווייל דעמאלס פשט איז אז די ווארצלען נאכנישט האבן אנגעכאפט אויף ריכטיגע צייט, אויב אזוי די קרבן עומר וועט עס נישט מתיר זיין. זאגט די גמרא אזוי, מכדי שמעינן ליה לרבי יהודה אונז ווייסן רבי יהודה דאמר אז ער האט געזאגט כל העכבה שאינה קולטת לשלושה ימים שוב אינה קולטת, א זאך ווען כאפט זיך עס אן ס'נעמט דריי טעג פאר די שרשים אריינצוכאפן אין די ערד, אויב אזוי פרעגט די גמרא אזוי, ואי סלקא דעתך, אויב ווילסטו מיר זאגן אז רבי יהודה האלט אז ארבעה עשר מותר בעשיית מלאכה, אז די פערצנטע פון ניסן איז א טאג וואס איך מעג מאכן מלאכות, אויב אזוי פרעג איך דיך, למה לי שלשה עשר, פארוואס זאגט מיר רבי יהודה די שפעטסטע וואס דו קענסט צוריק איינפלאנצן איז אויף י ג? והא איכא ארבעיסר, איך האב דאך די פערצנטע פון ניסן פונקט אזוי, אויפן פערצנטע מעג איך ארבעטן, האב איך אזוי, ואיכא ארבעיסר, האב איך איין טאג, דאס איז די פערצנטע, וחמיסר, און דאס איז די פופצנטע, פסח, ומקצת שיתסר, און א חלק פון די זעכצנטע, וואס אויף יענעם טאג האט מען געברענגט די קרבן עומר, איז האב איך דאך ווייטער דריי טעג. וועגן דעם זאגט די גמרא, פארוואס זאגט מיר רבי יהודה אז איך מעג נאר איינפלאנצן די שפעטסטע די דרייצנטע? איז דאך א ראיה ווייל ער האט געהאלטן די פערצנטע איז א טאג וואס מען טאר נישט מאכן קיין מלאכות, ווייל אויב וואלט ער געהאלטן אז די פערצנטע מעג איך אויך מאכן מלאכות, וואלט ער געדארפט זאגן די שפעטסטע וואס דו דארפסט מאכן איז די פערצנטע, אזוי האסטו די פערצנטע, האסט די פופצנטע, און א חלק פון די זעכצנטע. וועגן דעם זאגט די גמרא לכאורה קומט דאך אויס פארוואס מעג איך עס נישט טון, וועגן דעם פון דעם וואס רבי יהודה זאגט מיר אז דו מוזט עס מאכן דעם דרייצנטע, האט ער פארשטאנען אז די דרייצנטע מעג איך מאכן מלאכות, אבער די פערצנטע קען איך נישט, נישט ווייל ס'איז א פראבלעם לגבי די קרבן עומר, נאר ס'איז א פראבלעם אז פערצנטע טאר איך נישט מאכן קיין מלאכות. וועגן דעם זאגט די גמרא קען דען עפעס זיין אז רבי יהודה האלט ער ברענגט שיטת יהודה אז זיי האבן געזאגט מען מעג ארבעטן, ער לכאורה האט דאך געהאלטן אז מען טאר נישט ארבעטן אויפן פערצנטע פון ניסן. אמר רבא זאגט רבא ניין, בגליל שנו, די גאנצע זאך איז געלערנט געווארן אויף גליל, ווען ער האט געזאגט אז מען דארף איינפלאנצן אויפן דרייצנטע, איז דאס געווען גע'פסק'נט פאר די בני גליל, וואס זיי האבן דאך נישט געארבעט אויפן פערצנטע, וועגן דעם האט ער זיי געזאגט אז דו ווילסט איינפלאנצן די שפעטסטע איז צו גיין איינפלאנצן די דרייצנטע. פרעגט די גמרא איי והא איכא לילה, איך קען דאך גיין איינפלאנצן די פערצנטע ביינאכט, ליל בדיקת חמץ קען איך גיין איינפלאנצן, וואס זאגסטו מיר איך מוז איינפלאנצן די דרייצנטע, עס איז דא אביסל א שפעטערע צייט, איך קען דאך איינפלאנצן י ד, ערב פסח, אבער ביינאכט אז ליל בדיקת חמץ. אמר רב ששת כבית שמאי, ניין, קען זיין ער האט געהאלטן אזוי ווי בית שמאי, אז ביינאכט איז נישט קיין צייט וואס מען טאר מאכן מלאכות, אז ביינאכט טאר איך נישט מאכן קיין מלאכות, אויב אזוי מוז ער זאגן די פריסטע, די שפעטסטע וואס דו קענסט גיין איינפלאנצן איז י ג. רב אשי אמר, רב אשי זאגט לעולם כבית הלל, אין אמת'ן אריין קען מען זאגן כבית הלל. איי פארוואס זאגט ער דען נישט אז ווייסט וואס דו האסט צייט ביז ביינאכט? זאגט די גמרא לפי שאין דרכן של בני אדם לנחש בלילה, ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע וועג, קיינער גייט נישט איינפלאנצן, קיינער גייט נישט ארבעטן אויפן פעלד ביינאכט די פערצנטע, מ'איז ביזי מיט בדיקת חמץ און סתם ס'איז טונקל, קיינער גייט נישט, דאס איז נישט די צייט וואס מ'ארבעט, און וועגן דעם רעדט ער נישט פון ליל ארבעה עשר, אבער ביסט גערעכט, אז דו ווילסט גיין, האסטו נאך אפאר שעה די ליל ארבעה עשר קענסטו אויך גיין איינפלאנצן. רבינא אמר רבינא זאגט ניין, לעולם ביהודה, לעולם רעדט זיך אז וואס, עס קען זיין ער האט געפסקנט אפילו פאר יהודה. ובאשרשא. נאר וואס, ובאשרשא חד מקצת היום ככולו אמרינן, תרי מקצת היום ככולו לא אמרינן. זאגט ער אזוי, די סיבה פארוואס ער האט געזאגט דו דארפסט אנהייבן די דרייצנטע נישט די פערצנטע איז אזוי, ווייל דו האסט געוואלט זאגן, גיי אויפן פערצנטע, האסטו די פערצנטע, האסט די פופצנטע, און א חלק פון די זעכצנטע. דאס הייסט דו האסט בעצם צוויי אהאלב טעג, און צוויי אהאלב טעג איז גענוג זאל זיך איינפלאנצן, ווייל מקצת היום ככולו. זאגט ער ניין. דו ווייסט פארוואס רבי יהודה האט געזאגט דו מוזט אנהייבן אויפן דרייצנטע נישט אויפן פערצנטע? ווייל דו גייסט אנהייבן אויפן פערצנטע האסטו דאך ווייטער נישט די גאנצע פערצנטע, ווייל דו גייסט מאכן אויפן פערצנטע, קומט אויס אזוי, דו האסט א חלק פון די פערצנטע, דו האסט די גאנצע פופצנטע, און א חלק פון די זעכצנטע. און צו זאגן צוויי מאל מקצת היום, האלב פון י"ד און האלב פון ט"ז, דאס קען איך נישט זאגן. וועגן דעם זאגט רבי יהודה אז דו ווילסט איינפלאנצן, די שפעטסטע וואס דו קענסט איינפלאנצן איז י"ג, ווייל איינמאל דו גייסט עס מאכן י"ד, האסטו נאר א חלק פון י"ד, האסטו נאר א חלק פון ט"ז, און דאס איז נישט גענוג צייט אויף דאס חלק אז די שרשים זאלן זיך אנכאפן, און דעמאלטס וועט אויסקומען וועסטו מוזן ווארטן פאר א גאנצע יאר ביז די נעקסטע קרבן עומר ווערט געברענגט. וועגן דעם זאגט רבי יהודה, ווען מוזטו גיין איינפלאנצן? דאס שפעטסטע איז י"ג, אבער נישט ווייל ער האט געהאלטן אז י"ד טאר איך נישט מאכן קיין ארבעט, אין אמת'ן אריין י"ד טארסטו ארבעטן, נאר וואס, אז שרשים זאלן זיך אנכאפן וועט נישט זיין גענוג צייט, וועגן דעם מוזטו עס מאכן י"ד ביינאכט. זאגט די הייליגע משנה, ר' מאיר אומר כל מלאכה שהתחיל בה קודם לארבעה עשר גומרה בארבעה עשר, זאגט ר' מאיר אזוי, אונז האבן געהאט געלערנט ביז יעצט, ר' מאיר לשיטתו, אז וואס, מען האט א מנהג, ס'דא מענטשן וואס פירן זיך, מען פלעגט יא ארבעטן, מענטשן פירן זיך, פלעגט נישט ארבעטן, אלעס ערב פסח פאר חצות. קומט ר' מאיר זאגט ר' מאיר אזוי, וואס אונז האבן יעצט געזאגט, צו מען מעג יא ארבעטן, מעג נישט ארבעטן, איז לאמיר זאגן אזוי, דער וואס האלט מען מעג ארבעטן, ארבעט געזונטערהייט. דער וואס האלט מען מעג נישט ארבעטן, איז דארפסטו פארשטיין איין זאך, דו ווייסט וואס איך טאר נישט ארבעטן, זאגט ער אזוי, כל מלאכה שהתחיל בה קודם לארבעה עשר גומרה בארבעה עשר. א נייע זאך, דאס מעגסטו נישט מאכן. אבער טאמער דו האסט שוין אנגעהויבן א זאך, און דו שטייסט אויף א פלאץ וואס קיינער מאכט נישט קיין מלאכות, ענדיגן, דאס מעגסטו יא דאס מעגסטו יא טון. דו מעגסט ענדיגן אזא זאך. אבל לא יתחיל בה בתחילה בארבעה עשר, אף על פי שיכול לגומרה. אנהייבן דאס מעגסטו נישט, אבער צוענדיגן א זאך מעגסטו יא, דאס הייסט אפילו די פלעצער וואס זיי האבן געהאלטן אז ערב פסח איז א צייט וואס איך טאר נישט מאכן קיין ארבעט, דאס איז נאר אנהייבן א נייע זאך, אבער טאמער דו ענדיגסט, דו האסט שוין געענדיגט, דו האסט שוין א זאך, ווילסט נאר נאך צוענדיגן די זאך, דאס איז יא מותר. וחכמים אומרים חכמים זאגן, ג' אומניות עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות, זיי קריגן זיך נישט, נאר זיי לייגן צו, ס'איז דא דריי אומניות, דריי דזשאבס, דריי פעכער וואס זיי מעגן יא זיין אפן ערב פסח אפילו די פלעצער וואס מען ארבעט נישט, ואלו הן דאס איז דאס, החייטין די שניידערס, והספרים, די וואס געבן די בארבערס, די וואס געבן הערקאטס, שניידן די האר, והכובסים די וועשער. רבי יוסי בר יהודה אומר, אף רצנים אויך די שוסטערס, די וואס האבן געארבעט לעדער, זיי מעגן אויכעט אפען זיין ערב פסח קודם החצות. זאגט די גמרא, איבעיא להו, פרעגט די גמרא אזא שאלה, דאס הייסט, אונז האבן יעצט געזאגט אין די משנה, אז ענדיגן א מלאכה דאס מעג איך יא, אנהייבן א נייע מלאכה דאס מעג איך נישט, פרעגט די גמרא אזוי, איבעיא להו, דאס וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט איז אביסל א שוועריקייט, וואס מעג איך ענדיגן, און וואס מעג איך נישט אנהייבן? פרעגט די גמרא אזוי, איבעיא להו, לצורך המועד תנן, איז דאס פשט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, דווקא לצורך המועד, פשט איז אז דו האסט א זאך וואס איז לצורך המועד, דעמאלס זאג איך דיר אז וואס, דעמאלס א זאך וואס דו ווילסט ענדיגן מעגסטו ענדיגן, א זאך אנהייבן טאר איך נישט, אבל שלא לצורך המועד אפילו מוגמר נמי לא. דאס הייסט, ווען איז געזאגט געווארן דעם היתר דו מעגסט צוענדיגן א זאך, דאס איז דווקא ווען ס'איז לצורך המועד. אבער טאמער שלא לצורך המועד, איז מעגסט נישט ענדיגן, מעגסט אוודאי נישט אנהייבן אויך נישט. דאס איז געווען די ערשטע ספק. דאס הייסט, די ווערטער וואס דו זאגסט מיר ענדיגן מעג איך און אנהייבן מעג איך אנהייבן מעג איך נישט, איז דאס דווקא איך מעג ענדיגן א זאך לצורך המועד, און איך מעג נישט צו איך מעג נישט אנהייבן א נייע זאך לצורך המועד. אבער טאמער שלא לצורך המועד, קענסטו גארנישט טון. דאס איז די ערשטע ספק. דאס איז די ערשטע וועג ווי איך קען אויסטייטשן דעם אנהייב פון די משנה. או דילמא, ס'דא א צווייטע וועג וואס איך קען אויסטייטשן די משנה, אז וואס? שלא לצורך המועד תנן, אז דאס וואס דו האסט געזאגט דו מעגסט ענדיגן איז אפילו שלא לצורך המועד, אז דו האסט אנגעהויבן עפעס א זאך, מעגסטו עס צוענדיגן. אבל לצורך אתחולי מתחילינן, אבער טאמער עס איז א זאך וואס לצורך, דעמאלס מעגסטו עס יא אנהייבן. דאס הייסט אזוי, די משנה האט געזאגט אז איך מעג נישט ענדיגן, אז איך מעג נישט אנהייבן א נייע זאך, ענדיגן א זאך מעג איך יא. סאו ענדיגן א זאך מעג איך יא, מיינט עס אפילו שלא לצורך המועד, דאס הייסט סיי צורך סיי שלא לצורך מעגסטו ענדיגן א זאך, ווען עס קומט צו אנהייבן, אויף דעם האסטו מיר געזאגט, הייב נישט אן, ווייל דו רעדסט שלא לצורך, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס דו דארפסט יא האבן, דעמאלטס מעגסטו עס יא מעגסטו עס יא אנהייבן. דאס איז די צווייטע ספק. או דילמא, אדער פרעג איך דיך, ניין, בין לצורך המועד, בין שלא לצורך מגמר אין, אתחולי לא. איך מאך נישט קיין חילוק צו ס'איז יא לצורך נישט לצורך. צוענדיגן א זאך, מעגסטו צוענדיגן. אנהייבן א זאך, דאס מעג איך נישט טון. דאס הייסט איך האב בעצם דריי ספיקות ווי אזוי איך לערן די משנה. די ערשטע ספק איז געווען, צו איך האב די חלק ווען דו זאגסט מיר מעגסט צוענדיגן א זאך, איז דאס דווקא לצורך, און ווען דו זאגסט מיר א זאך איך טאר נישט אנהייבן איז עס דווקא לצורך, אבער טאמער שלא לצורך קענסטו גארנישט טון, דאס איז די ערשטע ספק. די צווייטע ספק איז געווען, ווען דו זאגסט מיר אז איך מעג ענדיגן א זאך, איז דאס סיי לצורך סיי שלא לצורך. ווען דו זאגסט מיר אז איך טאר נישט אנהייבן א זאך, דאס איז דווקא שלא לצורך, אבער טאמער ס'איז לצורך דעמאלטס איז עס יא מותר. אדער זאג איך ניין, לצורך, שלא לצורך, מעגסטו ענדיגן, אנהייבן מעג איך נישט אנהייבן קיין נייע זאך, נישט קיין חילוק וואס די סיבה איז. איז איך האב בעצם דא דריי פארשידענע וועגן וויאזוי איך קען אויסלערנען די משנה. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, לאמיר נעמען א ברייתא, מ'וועט זען צו איך זע עפעס פון א ברייתא וואס קען מפריש זיין וואס די ברייתא לייגט צו מער ווערטער און וואס איז מסביר אונזער משנה, זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא תא שמע, אבל לא יתחיל בתחילה בארבעה עשר, א מענטש זאל נישט אנהייבן א פרישע זאך אויף בארבעה עשר ערב פסח, אפילו צלצול קטן, אפילו א קליינע גארטל, עפעס א קליינע זאך וואס נעמט ממש נישט קיין לאנגע צייט צו מאכן, אדער אפילו שפכה קטנה, אדער אפילו א קליינע הער בענד, עפעס א נעץ פאר די הער, דאס מעג איך אויך נישט טון. זאגט די גמרא אזוי, דאס הייסט די צוויי זאכן, אפילו עס איז גאר קליין, לא יתחיל טאר איך עס נישט אנהייבן. זאגט די גמרא אזוי, מאי אפילו, וואס ווען די משנה זאגט מיר דא אפילו, די ברייתא זאגט אפילו דאס טאר איך נישט טון, וואס מיינט ער צו זאגן לאו, אפילו הני דלצורך המועד, אפילו די זאכן וואס זענען לצורך המועד, כ'וויל מאכן א גארטל לצורך המועד, כ'וויל מאכן עפעס פאר מיין האר לצורך המועד, מגמר אין, אנהייבן, ענדיגן דאס מעגסטו, אבער אתחולי לא, אבער צו אנהייבן דאס, דאס טאר איך נישט טון. מכלל, דשלא לצורך מגמר נמי לא גמרינן, זע איך, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס שלא לצורך, טאר איך נישט טון. איז זאגט די גמרא, זע איך דאך פון דא, דאס איז ממש אזוי ווי אונזער ערשטע ספק, אז איך זאג ווילאנג ס'איז א זאך וואס איז לצורך, דעמאלס מעגסטו עס צוענדיגן, אבער טאמער ס'איז א זאך וואס איז שלא לצורך איז עס אסור, און אין אנהייבן א זאך דאס מעג איך בכלל נישט טון. וויל די גמרא זאגן, זע איך דאך פון די ברייתא אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען די ספק אויפן ערשטן מאל, צו זאגן אז לצורך מעגסטו ענדיגן, אבער אנהייבן מעג איך נישט, און ווער רעדט שוין פון שלא לצורך דארט טארסטו גארנישט טון. זאגט די גמרא ניין, לא, לעולם, אמת'ן אריין קען איך זאגן שלא לצורך מגמר נמי גמרינן, אין אמת'ן אריין קען זיין אז נישט נאר ווען ס'איז לצורך יום טוב דעמאלטס מעגסטו עס ענדיגן, אפילו שלא לצורך מעגסטו אויך ענדיגן אזא זאך. ומאי אפילו, ווען דו האסט געוואלט זאגן אז אפילו קומט צו לערנען אז די בענד איז געווען פאר שבת, די בענד איז געווען פאר יום טוב, די נעט איז געווען פאר יום טוב, און זעסטו דווקא דאס מעג איך מאכן, אז איך מעג עס צו אז איך מעג עס נישט אנהייבן אבער צוענדיגן מעג איך עס יא, זאג איך דיר ניין, אפילו הני נמי דזוטר נינהו, די חידוש דא איז, באמת קען זיין מען האט עס געמאכט סתם אפילו לחול. נאר וואס די חידוש איז אז אפילו ס'איז אזא זאך, דזוטר נינהו, ס'נעמט אזוי ס'איז אזא קלייניקייט, דסלקא דעתך אמינא כ'וואלט קען מיינען אז התחלתן זו היא גמר מלאכתן, אז מיט די מינוט דו הייבסט עס אן, איז שוין געענדיגט, ס'איז ממש אזא קורצע זאך, אפשר נתחיל בהו נמי לכתחילה, אז איך מעג אפילו אנהייבן אפילו ס'איז שלא לצורך, אויף דעם זאג איך דיר ניין, קא משמע לן אז נישט. איז זאגט די גמרא אזוי, קיין ראיה פון דא קען איך נישט האבן, דא רעדט מען א פאל וואס איז געווען שלא לצורך, נאר כ'וואלט קען מיינען וויבאלד ס'איז אזא קלייניקייט מעג איך עס אנהייבן מעג איך עס ענדיגן, אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט אנהייבן מעגסט נישט ענדיגן שלא לצורך, וואס מיט אזא זאך לצורך מעג איך עס יא ענדיגן מעג איך עס נישט ענדיגן, ווייס איך נישט, וועגן דעם זאגט די גמרא ס'פאסט נישט אזוי ווי די ערשטע פאל, ס'איז זיכער נישט די צווייטע פאל, און דריטע פאל איז עס אויך נישט, ווייל ס'קען זיין אויב ס'איז לצורך, מעג איך יא אנהייבן, מעג איך נישט אנהייבן, דא רעדט מען פשוט פון א זאך וואס שלא לצורך, און אויב אזוי קען איך נישט וויסן, שלא לצורך ווייס איך אז איך מעג נישט, אבער זאכן וואס שלא וואס איז יא לצורך, קען זיין איך מעג יא אנהייבן דערמיט, וועגן דעם די פאל פון די ברייתא פאסט נישט ווי די ערשטע ספק, נישט ווי די צווייטע ספק און אויך נישט ווי די דריטע ספק. וויל די גמרא ברענגען נאך א ברייתא תא שמע, ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט כל מלאכה שהיא לצורך המועד, יעדע זאך וואס איז לצורך המועד, גומרה בארבעה עשר, מעגסטו צוענדיגן אויפן ארבעה עשר. אימתי, ווען איז דאס אבער? דאס איז דווקא בזמן שהתחיל בה קודם ארבעה עשר, דו האסט שוין אנגעהויבן פארדעם, מעגסטו עס יעצט צוענדיגן. אבל לא התחיל בה קודם ארבעה עשר, אבער טאמער האסט נישט אנגעהויבן פארדעם, לא יתחיל בה בארבעה עשר, מעגסטו נישט אנהייבן יעצט בארבעה עשר, אפילו סלסול קטן, ואפילו שפחה קטנה, אפילו א קליינע נעט פאר די האר טארסטו נישט אנהייבן. לצורך, איז די גמרא מדייק, זעה איך דאך פון דא, לצורך המועד אין, וועלכע זאך מעגסטו ענדיגן? דאס איז דווקא ווען ס'איז לצורך המועד, דעמאלס מעגסטו עס ענדיגן, אנהייבן נישט, אבער ענדיגן מעגסטו א זאך, און שלא לצורך המועד, אבער טאמער שלא לצורך המועד לא, דעמאלס מעגסטו נישט ענדיגן. איז זאגט די גמרא, לכאורה איז דאס ממש, דאס איז דאך דער ערשטער פאל ווידער, אז איך זעה אז לצורך המועד מעגסטו ענדיגן, שלא לצורך המועד מעגסטו נישט ענדיגן, און אנהייבן מעגסטו בכלל נישט. זאגט די גמרא, לכאורה האב איך א ראיה פון דעם דריטן פון דעם ברייתא, אזוי ווי די ערשטע פאל, וואס זאגט מיר אז דווקא לצורך המועד מעגסטו צוענדיגן, אבער טאמער שלא לצורך המועד איז עס אסור, און ווער רעדט שוין פון אנהייבן, דאס מעג איך בכלל נישט. זאגט די גמרא ניין, הוא הדין קען זיין מען דארף עס אנדערש טייטשן אפילו שלא לצורך נמי גמרינן אין אמת'ן אריין קען זיין אז אפילו שלא לצורך מעג איך יא ענדיגן, והא קא משמע לן, וואס מיר דא די חידוש דאפילו לצורך המועד מגמר אין אתחולי לא, קען זיין ניין, דא רעדט מען ווייטער פון שלא לצורך, און דא וויל מען פשוט זאגן אז לצורך המועד מגמר אין, דאפילו לצורך המועד מגמר אין, אבער אתחולי לא, אז דו מעגסט נישט אנהייבן א נייע זאך, לכאו' דאס קען זיין אפשר אזוי ווי די דריטע פאל, אז וואס אז לצורך אז אנהייבן צו אנהייבן א נייע זאך איז אסור, אבער צו ענדיגן א זאך, צו ס'איז יא לצורך המועד צו ס'איז נישט לצורך המועד, מעג איך מאכן. וועגן דעם זאגט די גמרא ווייטער, פון דא וואלט אפשר געקענט זיין אזוי ווי ספק ג', אזוי ווי די דריטע פאל, אז אנהייבן וויל מען נאר זאגן הייב נישט אן קיין נייע זאך, נישט קיין חילוק צו ס'איז פאר יום טוב נישט קיין חילוק צו ס'איז נישט פאר יום טוב. איי וואס מיט ענדיגן? יא ענדיגן קענסטו סיי לצורך המועד און סיי שלא לצורך המועד, וועגן דעם ווייטער פון דא קען איך נישט זען צו ס'טייטשט עס אויס אזוי ווי די ערשטע ספק אדער אזוי ווי די דריטע ספק, וועגן דעם זאגט די גמרא ווייטער פון דא נישט קיין ראיה. עס ברענגט די גמרא נאך א ברייתא, תא שמע אונז האבן געלערנט רבי מאיר אומר כל מלאכה שהיא לצורך המועד גומרה בארבעה עשר, יעדע מלאכה וואס איז צורך המועד גומרה בארבעה עשר מעגסט עס צוענדיגן בארבעה עשר, ושאינה לצורך המועד, דא זאגט שוין די ברייתא קלאר, טאמער ס'איז אבער נישט פאר לצורך המועד, אסור דעמאלטס איז עס אסור. ועושין מלאכה בערבי פסחים עד חצות, במקום שנהגו, און איך מעג מאכן די פלעצער וואס זיי פלעגן יא ארבעטן, זיי מעגן יא ארבעטן, דאס קען איך דאך לערנען פון דא, מקום שנהגו אין, לא נהגו לא, אבער טאמער זיי פלעגן נישט מאכן טאר איך נישט ארבעטן, אבער ושמע מינה, איך זעה דאך קלאר פון דער ברייתא, אז וואס לצורך המועד אין, ווילאנג דו מאכסט א זאך וואס איז לצורך המועד, דעמאלס מעגסטו טאקע ענדיגן, אבער שלא לצורך המועד לא, אבער טאמער ס'איז געווען שלא לצורך המועד, דעמאלס מעגסטו נישט ענדיגן, זאגט די גמרא שמע מינה זעה איך פון דא קלאר אזוי ווי די ערשטע ספק, אז ווען מ'האט געזאגט אז אין די פלעצער וואס זיי טארן נישט מאכן קיין מלאכות, וואס טאר איך נישט מאכן, דאס איז דווקא אנהייבן א נייע זאך, דעמאלס גייט מיר נישט אן צו ס'איז לצורך צו ס'איז נישט לצורך, אנהייבן א נייע זאך איז אסור, אפילו ס'איז א קלייניקייט, אסור. ענדיגן ווענדט זיך אויב ס'איז לצורך, אויף דעם זאגט מען די ברייתא דאס איז מותר, אויב שלא לצורך דעמאלטס איז עס אסור, שמע מינה אזוי ווי די ערשטע ספק, אזוי ווי די ערשטע וועג וואס אונז האבן געלערנט אז דווקא צו ענדיגן א זאך וואס איז לצורך דאס מעג איך, אבער א זאך וואס איז שלא לצורך מעגסט נישט ענדיגן און אנהייבן דאס איז אוודאי א זאך וואס איך קען נישט טון.